No. ¿Cómo está? Pues esta es la segunda parte de mi hipo. Y casualmente traigo esta misma playera que traía ese mismo día. Y traigo casi lo mismo, excepto que ahora traigo un collar. Esa es la diferencia. Y pues no se me quita con nada el hipo. Más si me hacen reír. Es imposible. Y pues... ¿Qué les puedo contar? ¿Qué? Que... Ay, a mí no me da risa. No se me quita con nada. O sea, en verdad con nada, absolutamente nada. O sea, tengo que esperar a que se me quite solo. Y pues nada. Me da muy cañón. A ver, vamos a intentar. ¿Ven? ¡Ah! Tomar agua. Es para que vean que no es choro ni nada. Miren. ¡No! No, con nada se me quita. Y lo peor es que es súper escandaloso mi hipo. Ya, basta. Esto es un ridículo muy cañón para mí. Nos vemos en el siguiente video. Adiós.